ครับ My name is Taweesak วรคุณทรัพย์ทวี I am going to 38 years in this coming April. I have my work experience in total 16 years, and more than 10 years from 16, I work under human resources function, and 6 years from 10, I work in management level. I take many roles and responsibilities. For example, employee relations, recruitment, training and development, internal communication, and other special project or ad hoc project under HR responsibility. I have been working for a variety of people and also multicultural. The smallest number of employees that I used to work for is at 2,200 employees, and the biggest one that I used to work for is at 18,000 people. During my work journey, I spent a lot of my time to learn and practice a lot about HR competency and skills, because I aim that I would like to be an expert in HR field in the very near future. And from now on, you will know more about myself, and you will learn about my work experience and perspective. I hope you are enjoy this video clip, and please stay tuned with me. Before the recruiter called me to offer for this opportunity, honestly, I did not have much information about Chromaloid company before. That's why I have been doing some research to prepare myself and also try to learn more about your company. I went through your website and go through the information within. And right now, I can say that I'm quite impressed by your company business and also impressed by your company vision, because you are working to focus on the quality of the product and try to drive the business by the innovation. Moreover, your 5 value is very impact to me, because these things can reflect that your company not only try to run the business by the concrete direction, but you are also trying to build up a good relationship within your employee as well. Moreover, I can see this opportunity to leverage my more than 10 years of human resources to develop a new vertical from the ground up. And also, I would like to apply my experiences and the strategic thinking, and also for the project management skill to run this role and responsibility as well. That's why I am interested to join with your company and very excited for this job offering. And I believe and have very high confidence that I can contribute a lot, and in the same time, I can expand my professional skill by taking on a new challenge to make something even better. I have 4 outstanding strengths. They are creativity, flexibility, result-oriented, and communication skill. Number 1. Creativity. Creativity is mean thinking a new way and producing the new ways into the practical plan. In my perspective, creativity is very colorful. If you done your project with creativity, at the end you can provide the exceed expectation to your customer or to your employees, and also you can work or done your job with fun. Number 2. Flexibility. Flexibility is very important. It shows that I am a willing person or a person who be able to respond to the changing. The flexibility is very useful for my working, because it can help me to come over the obstacles or come over any problems. And sometimes they help me to find out the alternative solutions
or the new way of work as well. Number 3. Result-oriented. In my opinion, result-oriented is the same with commitment. If you do agree to do something, you have to try your best to make it happen. You have to decide for a healthy plan and drive it to the success at the commitments and at the agreed timeline. The result-oriented or commitment is very important for our HR because if you can complete this, you will gain a lot of trustworthiness and credibility from the people. And for sure, if you complete this, the employee will respect and trust in your working as well. Number 4. Communication. Communication is a key to success. I am a person who can communicate with variety ways. Speaking, listening, writing or reading. All competency is always help me to drive or support me to create a sense of understanding and end up the conversation with the better result. Moreover, it can help me to build up a good relationship within a group of the people that I have to talk to. Finally, there are some of my outstanding strengths that I'm very happy to share to you in this video clip. In the other hand, in my real life, I do not have only the good things or the good strengths to share. I also have some of the development area that I'm very feel comfortable to share to you as well. So in this video clip, we can call it as the weakness. My first weakness is I attempting to please everyone. I be happy to please everyone or make all stakeholders feel happy or more satisfied, but it cannot happen complete 100% in the realistic life. There's someone happy with the result and in the other side they are not. I solve this problem by find out the solution by win-win concept, or sometimes I find out the alternative option to propose to them, or I do a negotiation based on the reasonable basics. Yes, HR has a very big mission to make the people feel good, but one thing that we have to keep in mind, we have to reinforcement our standardized core foundation and policy, because if we have double standard, it may impact to our company in the future. My second weakness is too much expectation. If there is some mistake happen, it quite impact to my sensitive feeling. But anyway, I'm not ignore to this. I try to develop myself and solve this problem in my daily work. For example, when I receive the assignments or have the new project, I have to try my best to do a plan and make it well prepared. Anyway, if there is some mistake happen, I have to try and learn to understand that there are some uncontrollable factors may happen. But when it happens, I have to immediately fix it as much as I can, and I have to remember and learn from the mistake and not let it happen again in the future. In my perspective, it's not only line manager, but it's also all leaders are very important to our organizations and very mean to our HRBP working. Because all we have to work with collaborative and also play as a teamwork to make sure that we are achieve the goal and success our business objectives and goal together. For more clarifications, I can say that on behalf of line manager or leader perspective, they have to create a good culture within their response area and also across the function and across the organization. For example,
They have to encourage their people to have an involvement while they are working. And also they have to contribute their people or their subordinate to work with the passions of innovation. Sometimes they have to drive the people to do a continuous learning. Moreover, let them work with the environmental of inclusion or diversity. Just a little bit of the example. Moreover, the line manager and leaders have to play as a role model to reflect all the things that I mentioned in their daily lives and work. For HRBP or HR representative perspective, we have to encourage a line manager or leaders to contribute a good cultures that I mentioned before to happen with their area and success with the results. For example, we have to give them a tools. Maybe it's a coaching or training. Sometimes we have to be their consultant and we have to work closely with them to help them to create a proactive plan or the preventive action plan. Sometimes we have to coach them about how to manage the people with more effectiveness. This for example, but at the end, HRBP or HR representative have to make sure that all line leaders or line managers can drive the success with the effectiveness results and they are on the right track. So the conclusion is line manager and HRBP have to work together. We have to work and support each other to manage employees, manage jobs, and create a positive experience and feedback from the customer at the end. Because we are HR professional, so employer side or employee side is not a majority to our focus. HR or the professional have to focus on what is the root cause of the situation. We have to use RCA or root cause analysis to work on the situation. We have to know what is the real problem, how many areas will be affected to this situation, and who concerned on this, and also what is the solution, and anyway how to prepare the preventive action or plan in the future. Example for situation 1. If there is someone try to break a standard or try to break a rule, which is impact to our production line, impact to our safety, or impact to the product quality, also impact to the company reputation. HR professional have to do the investigation process. And if we found that person try to do that, we have to apply the disciplinary action as our policy. That means, even you are in the employer or employee side, if you are that person, the same investigation process and the same disciplinary action will be applied. At the same time, if you are not the person who do the wrong things, HR professional will treat you as a professional way and give you the fair. Example number 2. As my experience, my previous company would like to change the employment contract because the production volume is increasing. HR professional have to play as two positions. The first one, we have to play as employer representative. I have to coach and consult with the management team how to change with 100% correct or aligned to the nation law or labor law requirements, how to manage for the manpower, and how to communicate within the company with transparency concept. And the other one, employee side, what is the adjustment of the pay and benefits? It have to make with the reasonable and fair. What is the work-life balance? And how to communicate with them and gain a lot of collaborative, and also let them buy in and agree to do with the new plan. Again, because we are an HR professional, so we have to do the right thing to protect the people and protect our business, protect our company in the overall concept.
ประสบการณ์การทำงานด้านสหภาพแรงงานนะครับผมได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนนายจ้างซึ่งมีหน้าที่คือ 1. เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมประชุมสามัญและวิสามัญต่างๆกับคณะกรรมการสหภาพแรงงาน 2. เป็นตัวแทนในการรับการยื่นข้อเรียกร้องจากสหภาพแรงงาน 3. ร่วมพิจารณาข้อเรียกร้องต่างๆกับทีมบริหารและทีมนายจ้างและ 4. ชี้แจงผลการพิจารณาข้อเรียกร้องต่างๆแก่คณะกรรมการสหภาพแรงงานและรวมถึงทำหน้าที่แลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจและการจัดการด้านแรงงานประสบการณ์ด้านแผนการดำเนินงานกับสหภาพแรงงานผมสามารถอธิบายได้ออกเป็น2รูปแบบนะครับแบบที่ 1 คือแผนเชิงรุกคือแผนที่จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นในการบริหารด้านแรงงานของบริษัทกับแผนที่ 2 เป็นแผนเชิงรับคือเป็นแผนที่ถูกกำหนดขึ้นสำหรับใช้ในสภาวะไม่ปกติด้านแรงงานองค์ประกอบของแผนเชิงรุก 1. การสื่อสารอย่างโปร่งใสบริษัทจะใช้ช่องทางการสื่อสารภายในทุกรูปแบบในการให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจและข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้านแรงงานไปยังคณะกรรมการสหภาพแรงงานและรวมถึงเหล่าสมาชิกแรงงานต่างๆภายในองค์กรด้วยตัวอย่างเช่นการประชุมประจำปีการประชุมชี้แจงแผนการดำเนินงานของบริษัทการชี้แจงผลประกอบการการชี้แจงผลกระทบในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบที่เกี่ยวข้องกับแรงงานที่เกิดขึ้นในตลาดโลกหรือข้อมูลอื่นๆที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างทั้งนี้เราจะมีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนหรือตามความเหมาะสมของสถานการณ์ร่วมด้วย 2. สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างนายจ้างกับสหภาพแรงงานสิ่งนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะนอกจากจะเป็นการสร้างความสำคัญให้เกิดขึ้นในการผลักดันสิ่งต่างๆที่มาจากกลุ่มตัวแทนสหภาพแรงงานแล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นในการทำงานร่วมกันระหว่างฝั่งนายจ้างและก็สหภาพแรงงานสิ่งนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงความผูกพันให้เกิดขึ้นระหว่างกันและทำให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความราบรื่นตัวอย่างเช่นนะครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนระเบียบข้อบังคับในการทำงานสหภาพก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรับฟังดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและร่วมกันอนุมัติร่วมกันการกำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปีการปรับเปลี่ยนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการหรือการปรับเปลี่ยนสวัสดิการที่เกี่ยวข้องให้เป็นปัจจุบันหรือทันสมัยอยู่เสมออย่างเช่นในกรณีที่พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมีการปรับเปลี่ยนเราก็ทำงานร่วมกับสหภาพเพื่อปรับเปลี่ยนสิ่งนี้ให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับแผนเชิงรับแน่นอนครับแม้ว่าเราจะสามารถทำงานร่วมกับสหภาพแรงงานได้อย่างราบรื่นแต่บริษัทก็จำเป็นจะต้องมีการกำหนดแผนรองรับในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติด้านแรงงานภายในบริษัทเรานะครับเราใช้วิธีการในการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในสภาวะฉุกเฉินหรือที่เรียกว่า Crisis Management Team โดยมีวิธีการทำงานดังนี้นะครับ 1. กำหนดนโยบายที่ชัดเจน 2. มีการกำหนดบทบาทหน้าที่โดยมีการคัดเลือกบุคลากรเข้ามาประจำตำแหน่งต่างๆในทีมด้วยความระมัดระวัง 3. มีการกำหนดกระบวนการในการทำงานในกรณีฉุกเฉินอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจัดทำคู่มือเอาไว้อย่างเป็นระบบและจัดเก็บไว้พร้อมสำหรับการใช้งานในกรณีที่เกิดเหตุ 4. เราจะเชื่อมโยงบริษัทเรากับหน่วยงานท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐเพื่อที่จะสามารถขอความร่วมมือหรือขอการสนับสนุนในกรณีที่เกิดเหตุไม่ปกติขึ้นอย่างทันท่วงทีนอกจากนี้นะครับผมยังได้รับโอกาสในการเป็นตัวแทนของบริษัทเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม PMAC ก็คือกลุ่มธุรกิจยานยนต์ที่มารวมตัวกันด้านแรงงานเพื่อที่จะมีการแลกเปลี่ยนแนวนโยบายในการบริหารจัดการคนสถานการณ์ด้านสหภาพแรงงานของแต่ละองค์กรแนวทางวิธีการตัวอย่างการดำเนินงานที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับสหภาพแรงงานเราจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้กันการมี connection หรือการมีสัมพันธภาพที่ดีกับกลุ่ม PMAX เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญในการให้เราได้ดึงตัวอย่างที่เป็นประโยชน์ในการทำงานกับสหภาพมาใช้ในองค์กรของเรารวมถึงเรามีที่ปรึกษาที่มีประสิทธิภาพมีศักยภาพและมีประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างบริษัทกับสหภาพแรงงานด้วยนะครับครับและแม้ว่าผมจะได้รับหน้าที่ให้เป็นตัวแทนนายจ้างในการทำงานร่วมกันกับสหภาพแรงงานแต่หน้าที่หลักหน้าที่หนึ่งที่ผมจะต้องจำเอาไว้เสมอคือหน้าที่ของการเป็น HR Professional หรือเป็นเจ้าหน้าที่ทรัพยากรมนุษย์ดังนั้นผมยังคงมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อสร้างประสิทธิภาพให้เกิดขึ้นกับมนุษย์
หรือสร้างคนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพให้กับองค์กรของเรา รวมถึงต้องมุ่งมั่นในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกิดขึ้นกับพนักงานของเราด้วยเช่นกัน สิ่งนี้เป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสุขความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในกลุ่มพนักงาน ตัว HR เองทีมงานของ HR เองก็จะได้เป็นการยกระดับคุณภาพการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่ 1. เราจะได้เป็นมืออาชีพในการทำงานด้าน HR และ 2. เราจะได้มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดแรงงาน เป็นการยกระดับองค์กรไปพร้อมๆกับการยกระดับวิชาชีพครับ Finally, we are at the conclusion. I can say that every single function are impact to company achievement. Also HR function, because HR function is one of the business key driver. It can help the company to contribute a lot of success. So, if the organization have to run the business by working with the human, a human is really need HR professional to work together to drive and encourage them for a better success. So, I do look forward to be a part of your success, and I believe that my competency can help you to create sense of belonging in all level. Thank you for your attention, and hope you have a good day, a good life, and see you very soon. Goodbye. สวัสดีครับ